Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina ghairil maghdubi waladdallin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabi kita pernah bersabda, sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, "Ish ma syi'ta." Hiduplah engkau berapapun umur yang ingin engkau kehendaki. 50 tahun, 100 tahun, bahkan 1000 tahun. Silahkan. Tapi ingat, fa innaka mayyitun. Ingat, suatu saat kamu akan mati. Berapapun umur, ingat, kamu akan mati. 50 tahun, 100 tahun, atau lebih. Ujung-ujungnya mati. Seandainya kadada yang mati baluman, kadada yang mati lagi baluman, kita boleh berpikir, bujur juakah mati? Karena baluman ada nang mati. Wajar kita berpikir, bujur juakah mati itu? Tetapi kita bukan orang pertama yang mati. Jadi yakin bahwa mati itu bujuran pasti akan datang. Jakanya kita kadada lagi di dunia ni nang matinya, bolehlah berpikir, bujur juakah mati ni? Satu, kita bukan orang pertama yang mati. Kedua, antara kita dengan Nabi Adam habis sudah. Abah meninggal, kai meninggal, datu meninggal, sampai ke Nabi Adam. Artinya, giliran kita aja lagi. Menunggu waktu, menunggu menit. Terus apa yang harus kita perbuat kalau toh ujung-ujungnya mati jua? Wa ahbib ma syi'ta fa innaka mufariquh. Dua, wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bih. Satu, cintailah sesuatu. Apapun yang ingin engkau cintai. Hah? Sugih, nyaman, nikmat, silahkan. Artinya, ketujui, sukai, carii itu kenyamanan, kesugihan, pujian, sanjungan, kehormatan. Tapi ingat, fa innaka mufariquh. Suatu saat yang kau cintai itu kau tinggalkan untuk selama-lamanya. Maka dari karena itu, belajarlah mengerti terhadap kemiskinan. Belajar, belajar mengerti terhadap kemiskinan. Belajar menerima dengan kemiskinan. Mengerti, miskin itu pasti ada baiknya, pasti ada hikmatnya. Belajar. Kemudian menerima, hakun. Hingga mulut pun berani berkata, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula." Bahkan setelah menerima, meridai, model menikmati, model kaya menikmati. Apa fungsinya? Fungsinya apa? Miskin, bala, garing, musibah, belajar menerima, belajar mengerti. Kenapa? Allah Maha Bijak, sangat bijak. Allah berikan waktu buat kita belajar. Ini sugih. Sugih, batu miskin. Allah menyuruh belajar mengerti perpisahan. Belajar mengerti perpisahan. Bahwa miskin yang kita hadapi sekarang ini pertama mengandung kebaikan dan hikmat. Kalau sudah terbiasa, ini baiknya ada, ini hikmatnya ada, ini rahmatnya ada, belajar menerima, memahami dan menerima, lalu terucap kata raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Sehat, mungkin jatuh cinta kita karena kelawasan sehat, lalu ketuju lawan sehat. Sampai kadang-kadang indah garing, indah lawan garing. Bahasa kasarnya muar lawan garing. Muar. Pang garing datang. Coba belajar menerima. Belajar mengerti, belajar memahami. Kenapa? Ya perlu. Mengerti, memahami, dan menerima. Seandainya kita miskin, kada handak ja kita. Kada handak tu pang. Bala musibah, kada handak ja kita. Bayangkan, ini masing-masing ja merenung. Saat hati kita kada handak menerima bala dan miskin, datang tu bala, pikirkan, kayapa sakitnya hati. Karena kada hakun. Kada terima. Kada hakun, kada terima. Garing, uma sakitnya hati ai. Bahkan kadang-kadang beobat di rumah sakit, sehari menunggu sehat, 2 hari menunggu sehat, sampai 3 hari doktor dimamainya. "Eh, bungul, sini nyawa," jarnya. Doktor sambatnya bungul. "Sini nyawa, bangsat," jarnya. "Nyawa ni sekolah di mana garang jadi doktor? Unda ni berapa hari sudah di rumah sakit ini kada sing sehat-sehatan." Semua itu karena dia kada terima. Dengan apa? Dengan garing. Dia kada mau nerima lawan garing. Bala misalnya lagi, kenapa jadi hamuk, sakit hati, pusang? Kada terima. Kenapa kada terima? Kada belajar menerima. Kayapa cara belajar menerima? Belajar mengerti. Kayapa cara mengerti? Pandang, pasti ada hikmatnya, pasti ada baiknya, pasti ada rahmatnya. Bayangkan, ketika bala datang, kita kada terima. Bayangkan. Ketika mati, ini detik di saat cinta harus memilih. Siapa yang harus kita pilih? Detik-detik yang menentukan. Ahbib masyi'ta. Silahkan kau pacari siapa pun. Kau cintai siapa pun. Tapi saat detik-detik kematian, saat cinta harus memilih. Apabila kita tercintai dunia, kada terima bala, kada terima musibah, mati adalah bala paling besar dalam perpisahan. Sakitnya mati itu kaya apa? Cinta saat memilih, apabila terpilih dunia, su'ul khatimah. Mudah-mudahan kita memilih menerima perpisahan. Mudah-mudahan. Justru itu, belajarlah mengerti perpisahan. Jadi hatan garing terpisah sehat, belajar bahwa garingnya ada baiknya, ada bagusnya. Terus beobat, ya beobat. Datangi doktor, datangi, tapi kada menunggu sehat. Kenapa jadi beobat? Disuruh. Terus, ya disuruh. Sehari, 2 hari, 3 hari, seminggu kada sing sehatan, ya kada apa-apa. Karena aku disuruh beobat, aku kada perlu sehat. Aku sudah memahami garing, menerima garing, bahkan menikmati lawan garing. Garing itu ada baiknya, ada bagusnya, ada rahmatnya. Ya sakit garing, tapi aku belajar menerima, memahaminya. Itu. Datang pulang bala misalnya. Hah? Allah yang ngatur, takdir yang menentukan, musibah kebakaran, kena rumah, belajar nerima. Caranya belajar mengerti. Cara mengertinya belajar memandang, pasti ada hikmatnya, pasti ada rahmatnya, Pasti ada kebaikan apabila orang mencoba belajar, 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 menerima bala, menerima musibah, menerima miskin, menerima segala hinaan, caci maki dan segala macam, belajar menerima, insya Allah fungsinya nanti saat cinta harus memilih, dia akan berkata, "Raditu billahi rabba." Ulun rela, ya Allah, berpisah dengan segala-gala. Kenapa jadi hakun? Karena Allah yang memisah. Dia belajar mengerti perbuatan Allah. Dia belajar memahami perbuatan Allah. Ini seandainya sehat nih, dipegang. Allah yang maambil, belajar inya mengerti. Allah hatan maambil sehat tadi, belajar inya mengerti. Pak, diambil Tuhan. Kada bemamai, kada sangkal, kada pusang, kada sakit hati. Pun ketika dia memingkuti sugih, bang diambil Tuhan, belajar, memahami, mengerti. Ketika mati, Allah ngambil semuanya. Tapi ini terbiasa sudah. Terbiasa mengerti Tuhan maambil. Nah, saat itu orang yang mengerti, orang yang belajar memahami, insya Allah saat nanti hari kematian, saat cinta harus memilih, insya Allah apa, husnul khatimah. Mudahan kita mati husnul khatimah. Jadi renungi diri aja. Bila dapat bala tu hamuk kada? Bila dapat bala tu pusang kada? Apabila seseorang pamusangan dapat bala, penyakitan hati dapat bala, yamutul mar'u ala ma asya alaih. Seseorang itu mati, apa kebiasaan dia waktu hidup? Kalau dia tidak terima nikmat diambil, kalau dia tidak terima yang dia miliki diambil, maka dapat dimungkinkan kemungkinan besar ketika ajal datang menjemput, dialah orang yang pertama mahual Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada ridha lawan cara Tuhan, kada terima lawan cara Tuhan, akhirnya su'ul khatimah. Ahbib ma syi'ta fa innaka mufariquh. Silahkan kau mencintai apapun, apapun silahkan, tapi fa innaka mufariquh. Ingat, saat cinta nanti harus memilih, detik-detik terakhir, kalau seandainya nih kita hendak sugih, hendak pujian, hendak kenyamanan dunia, saat mati kita karasi, unda hendak ini, unda hendak ini, unda kada hendak terpisah ini, toh ya mati jua, toh ya terpisah jua, toh ya putus jua hubungan. Hah? Kaya apa aja kekuatan cinta kita lawan dunia, sekuat apapun, maka dikalahkan oleh kematian. Kebesaran, kekuatan cinta kita kepada dunia akan dihancur dan dikalahkan oleh kematian. Saat ajal datang menjemput, cinta pun kalah. Nah, saat itu apa yang disebut? Patah hati. Sakit hati. Kenapa terpisah? Kenapa? Yang dia terima adalah sama itu, sedangkan terpisah dia tidak terima. Dari mulai dia hidup, dia tidak terima dengan terpisah nyaman, terpisah sehat, terpisah pujian, terpisah, kada terima. Pokoknya kada terima tu pang. Pas hatan mati, gonol kada terimanya. Maka dari karena itu, yang menyakitimu bukan roh yang diambil, tapi kata Imam Ghazali, cintamu kepada dunia itu yang menyakiti ketika kamu mati. Kalau roh diambil, roh dijuhut kada terlalu sakit asal kita belajar untuk memahami Tuhan, menerima Tuhan. Pak diambil Tuhan sehat, belajar ngerti. Pak diambil Tuhan sugih, belajar ngerti. Pak diambil Tuhan pujian, belajar ngerti. Apa ja gawi Tuhan, belajar ngerti. Walaupun susah dan payah, tapi terus belajar mengerti. Saat kita terbiasa setahun, 2 tahun, 3 tahun, umur pun minta dipanjangkan, lalu permanen medi jadinya amalan menerima dan mengerti itu, saat hari kematian. Tidak ada yang paling kita tunggu selain "Qul in kuntum za'amtum annakum awliya'u lillah fatamannaul maut in kuntum shadiqin." Hari kematian, hari yang paling bahagia yang dinanti orang-orang saleh. Saat itu, saat itu mereka merindukan sangat sama akhirat. Kabarnya di akhirat itu nikmatnya luar biasa, kabarnya kenyamanannya luar biasa. Kenapa? Karena hidup mereka tidak pernah mencintai dengan dunia. Dunia dipegang tapi tidak untuk dicintai. Terus yang kedua, ini masalah hati. Oleh karena itu seluruh kitab dari mulai Jabur, Taurat, Injil, Al-Quran, kullu kalamillah, kullu, semua Al-Quran, semua Taurat, semua Jabur, semua Injil, yurja'u ila. Hasil kesimpulan isi kitab suci, annal akhirata khairun laka minal, bahwa akhirat lebih kau cintai daripada dunia. Hanya itu. Jadi hati kita mudah-mudahan mau mengerti. Diambil Tuhan kesugihan, kada apa-apa. Ini batu, ini batu. Ini misalnya berlian, nah, sini nah berlian, sini batu. Diambil urang batu, berlian tinggal urang. Kada apa-apa. Kenapa? Batu ini napa dah? Ada artinya. Nang dijulung urang berlian, kada apa-apa. Ada yang lebih bagus. Oh, di akhirat itu nyata lebih bagus daripada dunia. Diambil urang dunia nang ini, kada apa-apa, diganti Tuhan. Nah, saat hati memilih akhirat, husnul khatimah. Saat hati masih mencintai dunia, su'ul khatimah. Na'udzubillah min dzalik. Dua, wa'mal ma syi'ta. Silahkan kau berbuat apapun, apa yang ingin kau lakukan, silahkan. Tapi ingat, fa innaka majziyun bih. Kau akan dibalas. Artinya, jaga hati. Dua, jaga jangan tegawi dosa. Itu barang. Apapun bentuk dosa. Memusuhi orang, menghina orang, merendahkan orang, dosa. Menyambati orang, dosa. Pokoknya apapun bentuk gawian, sebuting ja nang kita jaga di sini, jangan tersalah. Bila tersalah, neraka. Biar aja urang kaya apakah lawan seorang, seorangnya aja nang jangan tersalah. Kadang-kadang kita ni kan, ya Allah, mbah disambati urang lalu handak membalas saja, masah parang pulang. Hapus puas tu pang, udah sambati urang, bang, balas, mau ambil parang. Tapi ingat, fa innaka majziyun bih. Gawian kita menghina jua lawan orang, menimpas pulang lawan orang, itu bukannya kita puas untuk selama-lamanya, tapi akan dibalas di neraka karena maanu orang dan melukai orang. Jadi di dunia ni hati jaga. Mudahan di akhir hidup memilih akhirat. Mudahan, mudahan. Artinya mau menerima perpisahan. Mau. Kenapa jadi mau? Karena belajar mengerti sudah. Nah, justru karena itu orang-orang yang sering dapat bala, beruntunglah orang itu. Karena Allah telah memberikan sering pendidikan kepada orang itu, latihan kepada orang itu untuk mengerti perpisahan. Jadi rancak bala tu turun, jadinya medi, permanen, rasa mengerti terhadap perpisahan. Kalau ajal datang menjemput, ya kada apa-apa. Nah, tapi mun urang tu patuh nyaman tarus, ngalih ham, ngalih ham, ngalih banar. Dan husnul khatimah. Dan mudah-mudahan kita jangan tegawi dosa. Ujar guru, kaifa tariqus salamah, jalan supaya jangan banyak dosa tu kaya apa? As-sukut. Satu, kada usah banyak pander kecuali penting. Waluzumul buyut, kada usah tapi penjalan kecuali penting. Bila tepander, kena tesambati urang kah, bedusta kah, atau memuji diri kah, pokoknya dalam kitab penyakit di muntung sangat banyak. Maaf, kalau penyakit nang di dalam selawar ni paling bejinah, mengocok, dikit aja. Ada lagi lain pada itulah? Dada, paling betilanjang kan membuka aurat tiga. Muntung ni bedusta, nyambati urang, adu domba, belum lagi mengupat orang. Hampir berpuluh-puluh lebih penyakit yang timbul dari muntung. Hingga para aulia mereka menjaga muntung lebih dari segala-galanya. Sampai Sayyidina Abu Bakar Siddiq maandak batu di muntung agar jangan banyak ngomong. Ini terbanyak di sini nah dosa. Lebih tajam daripada pisau. Maka dari karena itu, marilah kita di Kalimantan Selatan ini, para khatib, para ulama sama-sama untuk ngomong, memberikan, menyebarluaskan kasih sayang, kedamaian, kebahagiaan. Janganlah para khatib, para ulama, dan para penceramah menebar kebencian. Jangan meolah urang muar. Jangan meolah orang marah. Karena sesungguhnya mulut lebih tajam daripada pedang. Jaga muntung. Jadi masyarakat jua jaga muntung, jangan beolah anu urang bakalahi. Urang nih bakalahi. Terus terang lun berharap, mari kita coba hargai perbedaan dan perselisihan pendapat. Ulama-ulama di zaman dahulu telah lama mereka hidup. Syekh Ibnu Hajar, Syekh Ramli, Imam Nawawi, Imam Rafi'i, Imam Mawardi, dan yang lain-lain dari tokoh-tokoh ulama besar yang mereka punya ilmu, lautan ilmu. Mereka berbeda pendapat. Mereka kada semua sama, tapi mereka saling menghargai. Mereka saling menghormati. Mereka saling mengagungkan. Mereka saling memuliakan. Mari kita contoh ulama-ulama yang dahulu. Dan ulama ataupun siapapun yang sekarang ini yang mempermasalahkan perbedaan, oh, perbedaan yang lama juga yang diungkit-ungkit. Perbedaan yang lama jua yang dibahas-bahas. Dulu mereka bicara perbedaan dengan saling menghormati, maka dari karena itu sekarang silahkan ungkai perbedaan tapi saling menghormati. Nang bakunut sah, nang kada bakunut sah, nang kada sembahyang subuh nang bungul. Bakunut kada bakunut sah haja sembahyang, kadada batal. Kalu pang bila kada bakunut batal sembahyang, kadada. Nang kada bawirid silahkan masing-masing, nang bawirid silahkan masing-masing. Nang bawirid dipimpin bisa, nang masing-masing bisa, nang badoa dipimpin bujur, nang kada masing-masing jua bisa, masing-masing menghargai. Mari kita saling menghargai perbedaan. Dulu sudah memang ada perbedaan, bukan hanyar hari ini. Mari kita sama-sama, jangan sampai terjadi saling hina menghina, kada menghargai, terjadi perpecahan, hilang kesatuan dan kedamaian. Mari, Indonesia secara umum, kalau masalah kunut dengan kunut bakalahi, Allah. Masalah maulid lawan kada bakalahi, ya Allah. Kita telah lama menikmati bukan hanya perbedaan itu di Indonesia, kita telah lama menikmati perbedaan agama. Saling harga menghargai, damai hati, bahagia hati. Yang satu kada menghina yang satu, yang satu kada menghina yang satu. Mari sama-sama kita hargai. Jangan sampai kita rendahkan dan kita hina orang lain. Kenapa? Karena dengan merendahkan dan menghina orang lain, itu akan menyebabkan perpecahan dan terjadinya hilang kesatuan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala jaga Indonesia yang rukun, damai, dan bersatu ini. Dan mudah-mudahan Allah selalu memelihara Indonesia, karena sesungguhnya ini Indonesia milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita serahkan kepada Allah, Allah lah yang menjagakan bumi Indonesia ini, agar jangan ada perpecahan, jangan ada peperangan. Mari kita nikmati kedamaian dan persatuan. Bersatu bukan harus sama, harus sugih berataan, kada. Bersatu hanya karena dengan menghargai walau berbeda. Orang sugih menghargai orang miskin, orang miskin menghargai orang sugih. Selesai, terjadi persatuan. Kada harus orang semua sugih. Kada harus semua orang harat. Kada harus semua orang satu. Enggak. Silahkan berbeda. Justru indahnya kesatuan karena saling harga menghargai atas perbedaan. Lana a'maluna wa lakum a'malukum wa lakum dinukum waliyadin. Jadi tolong yang di kampung, yang di masyarakat kita Banjar, jangan biasakan bepender itu memancing kebencian, jangan. Udah tutup semuanya. Masing-masing baamal aja, insya Allah tiap malam Jumahat untuk malam bulan Rabiul Awal kita bemaulid seadanya, baca kitab sudah. Itu aja. Ini kan imbah keluar bulan Maulid, hajar sudah ai, stop ai maca kitab lagi. Kenapa? Menghormati, mengagungkan bulan kelahiran Nabi, itu aja niat. Kalau ada yang memadahakan syirik, jangan dipadahakan di podium, jangan dipadahakan di ceramah-ceramah. Tolong datangi, bepender, bedamai-damaian. Jangan timbulkan perpecahan, jangan timbulkan perkelahian. Nang bekunut, bekunut, nang kada bekunut, kada bekunut, sudah selesai. Jangan nang bekunut mahantam nang kada bekunut, nang kada bekunut mahantam nang bekunut, bahantaman, baik makan untuk. Mari kita jaga indahnya persatuan hanya dengan sebuah saling harga menghargai. Bukan harus semua sama, tapi dengan menghargai semua jadi bersatu. Wa'mal ma syi'ta. Yang penting jaga dosa. Di antara dosa yang kita jaga nih, hati tadi sudah, cinta nang kita jaga. Terus yang di luar, wa'mal, amal itu gawian luar. Kalau hal gawian hati namanya bahasa Arab. Nah, amal nang di luar nang dijaga apa? Nih. Muntung. Dahanu di rumah ja urangnya cuma beteleponan. Nah, ya Allah. Ih, melihat bebinian kada lagi sudah. Ya Allah, melihat paha bebinian ininya nah. Kena mahabui urang, kan, memanasi urang, menyambati urang ini nah. Bahapak-hapakan, behina-hinaan, dosa. Di kamar beteleponan, sama ai jua bedapatan. Jaga-jaga muntung. Ini lebih tajam dari segalanya. Kita mun soal mata bapijim, kawa aja. Muntung ni mau dikayapakah? Maka bila kita beranai, kita urang bepander, lalu aja tuh gatal muntung nih, mun kada bepandir jua. Han, ini nih nang alihnya. Ya, nang Sayyidina Abu Bakar, pak, andak sidin batu, jadi kada tahu bepander lagi. Kanapa? Ini banyak banar di sini, nah. Mun talinga ni paling mandangar situ aja. Tapi ini ngini, nah. Tangan ni manampeleng, maambil berapa buting dah dosa nang di sini nang manyaraput, nah, di muntung. Bedusta, ya jata, membunguli urang, ya jata. Nah. Aku ni urang sugih, ujar. Handak bedatang nih lawan bebinian. Motor 15 buah. Ni kena nukar motor pulang dua buah. Ngopo? Gawian napa jar nang acil jadi nyawa nak bedatang pina menampaiakan banar lawan kesugihan, gawian nyawa apa? Mahayal. Mahayal motor 15 buah. Nya nukar pulang mahayal. Muntung bedusta. Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bih. Jaga hati, jaga badan, terutama mulut. Kenapa? Isy ma syi'ta fa innaka mayyitun. Seberapapun lawasnya umur kita hidup, ingat, akan datang hari kematian. Kematian saat itu yang perlu kita jaga, cinta. Di saat harus memilih, duniakah, akhiratkah? Mudahan kita memilih akhirat agar kita husnul khatimah. Dan mudah-mudahan kita, walaupun mungkin pengoler baamal beibadat, tapi mudah-mudahan kita kawa ngurangi dosa. Kita kawa menjaga jangan sampai tegawi dosa. Jangan tegawi dosa. Yang mana menggawi dosa dikurangi, begamat mengurangi. Bedoa lawan Allah, "Ya Allah, taubatakan ulun ya Allah, ampuni ulun ya Allah." Sering minta. Pernah minum minuman keras dan masih lagi, atau maobat dan masih lagi, nah, "Ya Allah, taubatakan ulun ya Allah, ampuni ulun ya Allah." Terus berjuang, berharap karena saat nanti mati. Kita berharap, "Ya Allah, ampuni ulun, ampuni." Orang yang beristighfar, minta ampun kepada Allah terlebih detik-detik kematian, berarti dia memilih ampunan Allah daripada dunia. Dia memilih maghfirah Allah daripada dunia. Insya Allah, orang yang memilih ampunan Allah daripada dunia, husnul khatimah. Karena dia menempatkan dan meletakkan cinta pada tempatnya, yaitu memilih ampunan Allah daripada dunia. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala jaga hati kita, jaga pula badan kita. Amin.